अहानबदा मरोइब पाउ लैरिब इरांग मरक्सिदा मियोय खराना हेन इरांग थोकप याबा थबक तौबिगनु हाइना फोरम फॉर रेस्टोरेशन ऑफ पीस की माइकैदगी असंग कसारन अपील तौरकले लोकताक पार्क की सरुक अमा ओइरिबा ngaten pata electric amasung battery sizinaduna nga faram miyoy taruk miyamna faraga police ta sinakre ड्राइवर अमदी हैंडीमैन सिंह इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी ने इकाई खुमनब उत्पग लोइनना फर्स्ट एड पीबगी ट्रेनिंग पांगथोखरे ताराम नोकचरी हौजिंग नुंथिलगी नोटिस विंडोगी पाव अरिबम रेशमाना पिजरे हौजिक लमदम अस्त थोकलिबा इरांग असिदा कनागुम मियोय खराना इरांग थोकपे याबा थबक सिनबीगनु हाइना फोरम फॉर रेस्टोरेशन ऑफ पीस की कन्वीनर असंग कसारना फोंदोखरे वाफम मसिंग असि अयुक चिंगमी कंगलुप अमगी मियोय खराना नागामपाल कैथेलदा पोट योनबा लाकपा मतमदा मियोय खराना पोट योनबे यारोय हाइबगी वहौदा थोकनिंगदबा थौदोक थोखिबगी मतंगदा सिटी पुलिस स्टेशन दा नकल अनिमकी मियोय सिंगा फमिनदुना यासिनबा अमा पुरकलबा मतुंगदा थौदोक अदुगा मरी लेनेना फोंदोखिबने पनबे याबदी ममांगदगी चटनदुना लाकपगी मतुंग इना ngasi फाइरेन थागी नोमा पानबो ओइबना ख्वाइरंबल कैथेल अमसुंग अकोइबगी कैथेल सिंग हांगनखिदे कैथेल हांगदबा नुमित्ता पोट योनबा थेंगनबदा मियोय खराना योनदनबा हाइबदा थौदोक अदु थोखिबनी हाइरे असंग कसारना हाइ मणिपुर इरांग थोहल लोइसी हाइबा तारबदे येलहौमी फुरुप सिंग पुन्ना वखल फाथमिनबा मथौताय इम्फाल सिटी असि कम्युनिटी कया पुन्ना ताबा मफम अमनी अदुना अखोय मसेल अमत ओइना नुंगसी चानना लेमिनबा तंगाई फदे लोइनना लॉ एंड ऑर्डर पाइरिबा फोर्स सिंगना मखोयगी मथौ तौजसनु तंपाकी मफम खरादा मियोय खराना लंबीदा अचत अवोक सिंगदा चेक तौबा चिंगमा कया चथरिबा असिना इरांग हेना हेना थोकलप याबगी फिबम अमदा लाकली ngasi thodok aduda waroisin ama purakpa matamda tampaki ima sing amade CSO singna laktuna waroisin ama puraknaba wayen minaba asigisu thagatpa phongdokli amade masigumba thodok asi amuk hana thoktanaba akhoi punna honaminasi haike थोदोक मचा हाइगदरा थोदोक अमा नागामपाल की बाजार दा चिंगी चिनो खराना इशानापी योनगेन पुरप कांदा अखोगी अदुद लेबा इंडिविजुअल ग्रुप अमा नीना मदुगी पोतु योनबा यारोय खोलोय ngasi मोइगी कैनोमा लै हाइदना हाइरमदुना मदुदा खरा थोनिंगदबा थोदोक खरा थोकदना थोकबदगी अखोगी विक्टिम ग्रुप बा हाइबा तारे मोइना फेसबुक दा अमा दा थागतुना अखोय पाव फंगजबदगी खुटबदा अय मसी थोकबसि यारोय सिदि चुमदे हाइदना अखोय तरागी चेसुने इम्फाल नागा फोरम ने फोरम फॉर रेस्टोरेशन ऑफ पीस टीम सिना चेंजनदना थीदना खोदना तौकांदा विक्टिम से लोमलोंगी बाजार दा इंसानापी योनदना लेरमी अखोय फजना वारी सामिनारे मरकसिदा अखोयना पावपीदा खोदना तौबदगी सिटी पुलिस ओसिना लीड तौरगा अखोयगी एक्यूज पर्सन हाइबा तारे मदुगी इंडिविजुअल सिंगदो फाकलगा अखोय सिदा थमलखरे अखोयना फाखरे हाइदना अखोयदा ओसिना लालगा पावदु तंबीबदगी फरे अदुदि फाखरबनेना अखोय मसे लोइसनबा अमा पुरपना फगनी हैना बोथ पार्टीज टू कौरगा सिगे पुलिस स्टेशन दा अखोय फमिनर कांदा हाइरिबा एक्यूज पर्सन इंडिविजुअल मी अनि हुमसेना अखोय मसे सोइग्रे लानग्रे हाइदना मसे ग्रुप नते कम्युनिटी नते कैनोसु नते मराय पाइबी किसु नते इंडिविजुअल खराना खंगदना तौरुबनी हाइदना कन्फेस तौबदगी अखोयगी विक्टिम की ग्रुप नसु फरे नोइना दुमाइना सोइग्रे लानग्रे हाइरदी अखोय ह्यूमैनिटी ग्राउंड दा इशोरगी मिंगदा अखोय कॉपीरनेना कॉपीबगी यानाबगी अमा चंसंदना अखोय ओसी अदुगा लीडर्स मयाम की ममांगदा अखोय मसे यानसन अमा पुरखरे लोकताक अमदी मसिगी अकोइबदा लैबा पासिंगदा बैटरी अमदी इलेक्ट्रिक की खुलाइसिंग सिजिनरगा nga फाबि यारोय हाइना मतम कयागी ममांगदगी अथिंग थमदुना लागले अथिंग बासी थुगाइदुना ngarang लोकताक पाट की सरुक अमा ओइरिबा ngaten pata electric सिजिनदुना nga फरंबा मियोय तरुक फारे ऑल थांगा पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन अमदी ऑल थांगा अपुनबा मैरा पाइबिना फारबा मियोय सिंग पाउमी सिंगी ममांगदा पुथोकलबा मतुंगदा ऑल थांगा पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन के एडवाइजर ओ मैपाक चाउना कयारक हन्ना फाबा पुनबा अथिंगबा कया थमलबसो ngasisu lona yadaba thabak asi makhata na tawbasi yamna nungaite asumna matam sangna chatharaklabadi loktak tanga amata leiraroi adu oirabadi ngami singkaram na hingani haike pharaba miyoi sing adudi makak mayum ayazuddin makak mayum nawaz khan makak mayum khomai makak mayum sabita amadi makak mayum abe kawe atopa amaduna buya mayum hefazuddin kawe haire makhoibu miyamna
मतुंगदा तौदनब हाइरब मतुंग कैबुल पुलिस स्टेशन के पुलिस टीम अमन लाक्तुना मखाताबा लोगी ओइबा थबक लोखतनबा पोखरे हाइरे ओ मैपाक चावना हाइखिबदा ममांगदसु असिगुमा थबक कया तौबगी पाउ फंगी अदुना तुंगदा तौबिगनु लोइनना लेंगाकना फारबा मियोय सिंग निंगथिना वयल तौबिनबा वाफम थमखे ngaranggi thaudok aduda nongmai paiba mi khara su nanthokhi makhoi bu micham na phabagi pangal leite haike Pagi tang mapan aiki imilangi pung taraga makai tamu tamda lokta ki jaga am oiriba ngaten pata ekogi community amagi mioi sing ekogi sinau sing komba kongi sinau sing na lokta ta nga phawa matamda aina thingkraba electric shock toraga nga phaba ikhoina thengjale hanga punba people's organization ki volunteer sing amadi apunba mara paibi maiben sing ga loina na re tok jo matamda hailiba aina yadaba kamgu sing na nga pharamba kamgu sing sinau sing che ikhoina phaba thengajare makoina sinaramba kuju kulai sing sida lejare pharamba nga sing si leire makoini phangba ikhoina pon leire mayam sing se sumaina makoina sahi kaya nisang sitna Sathrakuna Maram Morakanda, Lokta Ngasidi, no Nomogi Atok, Handare, Machine Makata and Satabata Regadi, I could get Lokta, Namata, Pandabagi, people, Mama, I could Lakbatare, Maramasina, I could, I near the party of Kamuching, Makata and Tawiganava, I could appeal to Gizari, Loinana, I could get Mari Lanava, Makata and I get Honda, the Konanava, I could Mari Lanava, Kamushinga, Ivy, Police Department, I could, Sinazargani. First Aid Training cum Health Checkup Program for Drivers and Conductors Highway Hiramda Indian Red Cross Society Imphal East District Branch na Sinduranga se MG Avenue the Leiba Indian Red Cross Society ki office da awareness cum training program ama pangthokre Tharamadu the Transport Department ki Secretary Michael Achom Department Asima ki Director Dr. David Ilangbam Indian Red Cross Society Manipur State Branch ki Chairman Narendra Ningomba IRCS के सेक्रेटरी अथोकपम नवचंद्रा अमदी IRCS इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट ब्रांच के चेयरमैन डॉक्टर नम्रम अमुल कुमार ना थरम मपु ओइना सरुग याखिबगा लोइनना थरम अदुदा सरुग याबल लाखिबा ड्राइवर अमदी कंडक्टर सिंगदा फर्स्ट एड मतौ करमना पीगनी हाइबगी मतंगदा तकपी तंबीबगा लोइनना हेल्थ चेकअप सु तौखे थरम अदुगा मरी लेनना चीफ गेस्ट के वरोल पीरदना माइकल अचोमना हाई चाही खुदिंगी रोड सेफ्टी मनगी थरम पांगथोक्तुना लाक्लिबगी मरु ओइबा मरमदे रोड एक्सीडेंट असि करमना हंथहनगनी करमना अशोक अपन थोकपदगी हंथहनगनी अमदी ड्राइवर सिंगने लंबीदा अशोक अपन थोकलप मतमदा फर्स्ट एड करमना पीगनी हाइब हिरम असिदा ngasiगी अवेयरनेस प्रोग्राम असि पांगथोकपनी लोइना एक्सीडेंट हाइबा असि तमंग मनते अदुबु असिगुम रोड सेफ्टी प्रोग्राम असिना रोड एक्सीडेंट हंथबंग ngमनबा अमदे एक्सीडेंट थोकलकलबसु फर्स्ट एड पीदना मियोबेगी पुंसी कनबंग ngमगदोरिबने ड्राइवर हाइबा असि हेवी व्हीकल थौबा खक नते मिपुंग खुदिंगमकना फर्स्ट एड खंगबा मथौ ताई हाइखे लापीरिबा मयामना ngasiगी ट्रेनिंग असिदा यावपिरगा पासेची हाइजनबदा लोइनमक कानै इसादगे हौरगा लोइनमक खंगौबना ते एक्सीडेंट हाइबसे मी खुदिमने गाड़ी थौबा हाइबसे ngasiगी मतमददी ड्राइवर एना प्रोफेशन सिदा तोंगाना पोचै पोरकबा हेवी व्हीकल के थौबा लैगरगा नतबा अखोय खुदिमक लोइ गाड़ी थोंगरिबा अना मसी हाइजनबदा कैमता कायबा नते हाइजनबियो सि मयामना रोड सेफ्टी के पालन तौनबा अवेयरनेस सिदा मतें पांगबियो रोड सेफ्टी पेट एक्सीडेंट मसिन हंदहनबा हाइबसी अखोय डिपार्टमेंट खतगी वानतना थौरिबा चलिबा अदुगा लंबी की डिजाइन तौरिबा लंबी सेमिबा पुनमक्की होइना लैबनी ड्राइवर खतनते अखोय जनरल एक्सीडेंट थोकांदे ड्राइवर ना हान ताइनो दे होने अदुदि नतेबा लंबी की रोड डिजाइन देसु म्याम एक्सीडेंट थोइबा इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी मणिपुर स्टेट ब्रांच की चेयरमैन नरेंद्र निंगोम्बना हाई मणिपुर स्टेट असी यामना खुदोंग चादबा चिंगना पुंकोय क्वेश्चनबा मपाल लमगा समनो यादबा समननबा कन होदरबसु समनबे यादना तता गारीना चिंगिल लमदा वाना पुदुना थागलकपा मीने ngasi mak thoram asta saruk yariba driver sing conductor sing amade transport department gi pukchal charba mioi singna awa ana thidana chana thakna ba polam sing amade setna inaba polam sing da natana mioi bana nomada changba polam sing kaya pusilakna ba honabada achauba thodang lawriba khuding mak pusu thagatpa phongdokhe lambi de chathok sasin tawbada khudong thiba mamangda kayarak thokre lambi thong ningthina sembidaba asina maram oiduna mioi kaya amagi punsi pikham na hankre kaya amana asok apan nangduna leiri hainasu phongdokhe Manipur haibase
यामना खुदों चादबा मफम अमनी सिंगनी इकोई कोशिनबा मपानगी लमगा समनौ यादबा समननबा कन्न होनरबसु समनबा ngamdriba सुमनतगी अखोगी सिंगी लंबीस्ता nge चलगा ताताना अखोसी होलगा थागलकपा बीनी ngasi aina mangda mayam imangda lecture yose ngasi ai mangda thambiriba transport ki akoi TDC ki member sing driver sing conductor sing aduga transporter ki owner mayam sing aduga department ki maruina haiba mayam pumna sing asina ai koisi thapir pani ai sam na andre na hanai tuler mani sar sing dagi se na phirol dagi khudimok sing asin mia mayam sina loir pusin birak pani aduladi isne sigi miyam pudamagna ngasi mang election liba masing yam amadi yam da representative oila laiba puna masing asida aina ngam kai letena to bimang khangbu usari mafam sana mutang silu topjani badu aina ngasi biyam na topjari खुनगाक पसिंगदा मतेंग पांगबा असि मैतेगी युमथोंग खुदिंगमक नतंगाई फदना तौफम थोई इंडिया लेंगाक अमसुंग कुकी मिलिटेंट्स सिंग अनिगी मरकता चटनरिबा सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन सुचनद्रबा लौथोकलबा मतम अदुदा कुकी मिलिटेंट्स सिंगबु याचल्लाक पंगमगनी हाइना सीशियन फोरम पीस कमिटी न फोंगदोरकले सीशियन फोरम पीस कमिटी न ममंग चाही के मे 15 हौना लान मरम ओइरगा अवाब तारबा मैते सिंगदा अमदि खुनगाक लिबा सिंगदा अंगम मतेंग पांगबगी मखा चथरप ओइना ngasi कुकी सिंगने लेप लेतना लंदारिबा इम्फाल वेस्ट की कौट्रुकता खुनगाक लिबा मैते वॉलंटियर सिंगदा सीशियन फोरम पीस कमिटी न सेल के अंगम मतेंग पांगख्रे मदुदा मरी लेनना कमिटी की कन्वेनर अंगोमचा सिंखैना हाई इंडिया लेंगा का कुकी मिलिटेंट्स सिंग की मरकता खुदेक पिनदुना चटनरिबा सुगी मरुमदा ngasi di kuki militant sing na maite sing gi mathakta lancha thabada khudong chaba kaya lawraga leire sugi marumda mara leijadraba mamali yamlaba maite kaya ama kuki sing na hatkre kaya ama su halakhibe yari phibam asida kuki militant sing asiga su makhata na chatabagi mathau tadre kuki militant sing ya challa ke hairabadi su lawthokpa asi khaktana ngamgani haibase सीशियन फोरम पीस कमिटी न थाजै मरमदुना इंडिया लेंगाकना अथुबा मतमदा कुकी मिलिटेंट सिंग चटनरिबा सु असि लौथोकपियो हाइखे जिंखैना हाइ खुनगाकप सिंगदा मतेंग पांगबा असि मैतेगी युमथों खुदिंगमकना तंगाई फदना तौफम थोई मखोइबु इकाय खुमनगदबनी CFPC गी ओइनदी अखोइगी खुनगाकलिबा मैते वॉलंटियर सिंगदा हेक ngamlimखै मतेंग पांगखिगनी हाइखे खुनगाक लिबा मणिपुर की बाउंड्री दा तंगसल लगलिबा कांगुसुंग थोनना होनबदा थौदांग लौरिबा खुनगे वॉलंटियर संगी मतेंग पांगबा लाक्चबसी हौखिबा लिसिंगनी के कोलमदगी मे 35 दगी लेत्र चथरक खोंचे सिंगदोगी मखा चथरक पनी लिसिंगनी गा कुनमरी सिगी ममांगदा लोइबा याबा लानसे सुम चथरक पसदा अवाना तारेबा खुंजा सिंगसिगी दमकता अखोइना नंजबा मतेंग खरब अखोइना पुग लाक्चबनी अखोइना हाइजनिंगबदी ST लिस्ट होबा चनबगी राइट लेत्रबा इंडिजिनस पॉपुलेशन नतबा कुकी हाइरिबा फुरबसे ST लिस्ट के लथोपा लोइना लाना अखोइगी मखोइना ST की स्टेटस फंगबगा लोइना सु हाइदना अखोइना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गा यानरगा चथरिबा मखोइगी एग्रीमेंट से मसिन मरम वरकान मसिग मरुमदा मरान लेजद्रबा मैते मयाम हाखरे मखा तानसु मखोइ लेत थंखांग खुदिंगी मैते सिंग अटैक तौरगा मैते सिंग पीरिबा टेंशन से मसि कोंगनगे मक्ता सीशियन फोरम पीस कमिटी की माइकैदगी अदुगुम्बा थौदांग लौरिबा सिनाव सिंगदुबु अखोइना लेपलेत सपोर्ट तौजरी तौसु तौगिगनी अखोइना लेपना चसरबु खोंसे सिंगसिदा अखोइना उजरे अखोइगी मैतैगी इमुंग मयाम मा अखोइगी नमजन पुथोक्तर मतेंग पांगली मसिदेदा अखोइगी इसागी इरन लेप मरांग कायना लेजरबा इमुंग सिंगसु इसागी खाक्तनतना लेबाकी ने खलगा नमजब मतेंग पांगबिरनबसु सीशियन फोरम पीस कमिटी की माइकैदगी लोरोगन निंगसिंगजरी इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी मणिपुर स्टेट ब्रांच सिंधुना पोरोमपात लैबा जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस जेनिम्स के ऑडिटोरियम द कॉन्फ्लिक्ट एंड रेजिलियंस हाइब हिरमदा इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी के कुनमरी सुबा एनुअल कॉन्फ्रेंस मनी साइकोन 2023 हौदोकपगी थरम पांगथोखरे थरम अदुदा जैन इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस के डायरेक्टर प्रोफेसर एल देवेन इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी मणिपुर स्टेट ब्रांच के प्रेसिडेंट प्रोफेसर के शांतिबाला देवी जेनिम्स के मेडिकल सुपरिटेंडेंट प्रोफेसर KS लोकेश्वर रिम्स अमदी जेनिम्स के साइकेट्री डिपार्टमेंट की हानगी हेड ऑफ डिपार्टमेंट प्रोफेसर S ज्ञानेश्वर शर्मा अमदी इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी इस जोन की प्रेसिडेंट प्रोफेसर RK लेनी चिंबा मियोई सिंह सरुक याखे
थरम अदुदा प्रोफेसर एल देवेना फोंदोखिबदा कॉन्फ्रेंस असि ममांग चाही की दिसंबर थादा पांगथोकदबनी अदुबु खुदोंचादबा खरादगी पांगथोकपा ngамखिदबनी यारिबा मखै असिगुम्बा अवेयरनेस की थरम असि मतम चाना पांगथोकनबा होनमिनसे ngasi खनरिबा हिरम असि लमदम असिगी हौजिक ओइरिबा फिबम असिगा अदुकी मतिक चानै कॉन्फ्लिक्ट नत्रग इशू अमा थेंगनदना पुंसीदा माय पाकपगी लंबीदा चंगसिनबा ngamloi मियोइबा अमगी पुंसीदा असिगुम्बा कया असि थेंगनद्रबदी चौखटपदा थिनथबग हाइबदु ओइगनी हाइना मखताखि Inhibitory control system, or whatever 3 C's, whatever Professor Santi Bala has mentioned in the last presentation. So this inhibitory control system is very, very important. Because of this balancing excitatory and inhibitory, we can have this normal phenomenon. So neither only excitatory should be work or only inhibitory should not be work. It should go parallel whenever it is required. So here inhibitory center IC is very, very important. That also in positive manner. As I have said, without challenge in our life, we can't improve. Even if there is strong, yes, someone says, Louis May, when I have opened this, what you call, journal, I could see he doesn't afraid the storm. Why? He is learning how to sail the boat. Therefore, we must try in my life. It has happened so many times in my childhood and when I became graduated and even when I have joined as a teacher. I had so many conflicts. Saukalakpagi matung ina hauzik haurakliba mahiroi sing asigi marakta achetpa mari thamduna afaba makhalgi mahiroi kaya puthokpa ngamlagani haina education as ki director El Nandakumar na phongdokre wafam asi hiang thangda leiba Kamakya Pemton College ta haukiba January kuncha dagi Star Education ki makhada school fagarhansi mission ki makhada lamdamasta leiriba government ki school dal leiriba oza sing asibu afaba makhalgi oza ohenduna afaba mahiroi semnawgi pandamda chathaduna lakpa training program loishinbagi thoramda phongdokhibani thoramadada education as ki director El Nandakumar IAS na chief guest New Globe Education Policy and Partnership ki vice president Sujatha Muthaya na president Kamakya Pemton College ki principal Dr. Wahengbam Nimai Singh na guest of honor amade tongan ba district singda leiba zonal education officer 𝐁𝐸𝐸 Singsu thoram aduda sarukiya kibaga loinena training program aduda sarukiya kiba tongan ba school singdagi training adubu yawba lakhiba oza singda certificate amadi achamba khudol pot sing piduna ikai khumnabu utke El Nandakumar na hai education haibasi mahai tamliba mahairoi singbu ningthina gyan tahanba ama changi masina maram oiraga hauzik haurakliba mahairoi singi marakta khenaba leitanaba ki pandamda samagra shiksha gi mideng makhada Ministry of Education da aiba cherol thaduna khanghalaba matungda Star Education ki program asi pangthokpagi ayaba pirakhibani haina phungdokhe Satra kuntra lei matamda oza amana lei tapi basida oza Satra kuntra zigi manda oza Satra kayana understand tawre kayana understand tawdri haibase real time da monitor tawa karib ta ngamdri but education haibasidi understand tawhallaga salhan gi gadabani masi monitor tawa darka lei ana khanjabadagi aikoina samagra shiksha gi kuthanga Ministry of Education da propose tawraga proposal tharakanda Star Education program ji approve tawrkibani adun Star Education program da hana aikoina Hanjaba Pandamdi any class ki topic like Tahaba Matunda question Kara Hangaga question Sigin Hangaba Matunda Masigi topic Sida Sigi question Tara Sigi Manunda Ananke and understand Taure Ananke and understand Taudri Abisi Ozazina Masai tablets that fit our account like when centrally Manipuri Oina Masi class 8 photosynthesis Takumatanga Asuna Tare Asuna Tadi Abisi real time monitor Kawayana Naba Habukiba initiative amane Lamdam este ki drug lalonba sing maru phangna muthatlasi naha oiriba icha sing kalhorasi drug ki mayukta sangsiliba icha sing gidamak mama aikoina saugatminasi haiba pandamda maira paibi sing na ngarang numidang khongjomda maira rally chatkre khongjom maira paibi lupna sinduna chatkhiba maira rally adu chingtham amadi khongjomgi khuntai nafam lampakdagi hauraga National Highway 102 faurba matung Khongjom Bazar Phoba Chalaba Matung Lambi gi nake te leptura kholau kaya lauke
ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯅꯤꯔꯃꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯀꯟꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔरिꯁꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯄꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯅꯅꯕ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤꯡꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯧꯒꯠꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯒ ꯁꯤꯡꯊꯥꯡꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯏꯪꯉꯕ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ngarang UNACO school chanung gi hostel de laiba mahiroi singna nomagi non best item ama chabada changadaba senphom na laiba chana thakna polam sing community service ke saruk amo oina yaibiren children's home kaibi sanapata pikre school asigi hostel de laiba mahiroi singna nomada changdaba yadraba polam sing adu home asigi caretaker thangjam mohendra singh da khusinakhi loinana sel oina lupa lising amasu mateng pangamkhi Tharam aduda UNACO school chanungi principal in charge Madam 𝐶𝐤𝐰𝐬 special officer RK Arun school gi Dr. Lisham Jiban hostel superintendent Nelin Sharma boys head warden RK Hiren Khomba girls head warden Subhadra Kambam amade mahiroi tara humdoina saruk yakhe Ningsing Bayabadi Mamang Chahigi November Kunmanga dasu school asigi oza amade mahiroi singna paisa khaijinaraga Janims ta kidney transplant tawgadaba leimaramdage Divya Kobi mahiroi amadasu selgi mateng pangkhe masiguma community service culture asi UNACO school gi yamna lemjinangai oiraba service amane Thatara Farakadoraba Kuki Singilan Asina Ngasisu Tang Taba Ama Lakdribana Mayum Makai Mang Takhan Kraba Singi Lainaba Yum Prefabricated House Sabagi Saruk Amo Oina Bisnupur District ki Udlauda Sariba Prefabricated Yum Sing Ayamana Loishilakle Athuba Matamda Mi Lebe Yaragani Haire Imung Chama Yankai Lebe Yanaba Sagaliba Yum Singi Electric Fencing Pangadaba Amade Maigi Awad Apa Khara Semgadaba Khaknatana Ayamba Saruk Loishilakle Yum Sing Asta Laigadoriba Mui Singi Seasonanaba Water Tank Sing Thangatnaba Sem Saba Loire Gari Changnaba Anuba Lambi Amadi Isingi Awad Palaitanaba Achoba Pukri Amasu Tauduna Tharang Tobaloire Haire Khangsim Village ki Yankaini to Suba Foundation Degi Tharam Garang Kakching Lamkhai Manakta Leiba ke Kosang Memorial Community Hall Khangsim Village ta Pangthokre Kumza lising mo chamapan humbutara nithoi degi khundara khiba Khangsim Village ki Foundation da Tharam aduda Tamenglong AC ki MLA Janghemlung Panmaina Athoiba Mithunglen Amadi DC Tengnopal Krishna Kumar DC Chandel Mayanglambam Ras Kumar amasung DC Kakching Somorji Salamna akhanaba mithung sing oina sarkyakhe Khoibu Kanglup ki nat ki oiba tharam kaya ga loinena pangthokiba tharam aduda Khangsim Village na kumza lising mo chamapan humbutara nithoi degi khundarakpa hauduna Lakhibada Hausik Hingliba Amasung Laikitraba Imungi Mioi Sing Amasung Kun Asi Lengak Padagi Village Safe Amadi Village Authority ki Mioi Amadi Imung Manungi Mioi Singda Khudol Pot Pituna Ikai Khumnaba Amasung Pugning Thawat Pusu Utke MLA Janghemlung Panmaina Mahaki Warol Piriduna Hai Aikoina Fataba Wakal Thadok Laga Apaba Wakal na Mang the Tamduna Aigi Thaudang Ado Lauminaduna Nungsi Chananaba Amasung Tangdu Leitaba Manipur Amapuraknaba Honaminabagi Tangai Fade Aikoi Mioi Bigi Punsi Asi Yamna Teli Aikoi Kuding Mak Taibang Pan Asi Thadok Duna Loinamak Chatkigani Ahan Akongi Wa Kaktani Haike Aikoi Taibang Thadok Duna Chatkraba Matung Mina Aikoi Bu Singtha Nahonabagi Mahutta Aina hingningai gi matamda aigi ithaudang adu khangna afaba thabak kaya pangthok lamduna hingningai da singthanaba thabak pangthok lamsi haina phundokhe 52 years apai kunse so na spaniyo propai se so thagat ngai
that God continue to bless this village. Is prospering. I can see year by year. Hey, I think it's almost a year now. And after a year coming, I can see changes in the more developmental taking place here. I see development of what say maybe what and let us continue to work and let us bring this village a well-known village. As our Deputy Commissioner was saying, this village is a prospering village. And I ask him also from the village side, please take care of this village and please uplift this village in the best capacity of your district administration also. Larian Kabi Youth Dramatic Union Imphal West ki nauna puthokpa play Langlen Thoibing arang pangthokre. Ya School Police Land Laiba Manipur Dramatic Union gi auditorium da pangthokhiba thoram aduda Eastern Zonal Cultural Center Kolkata gi Board of Governors ki member Buddha Jingtham State Kala Academy Awardee 𝐍𝐄𝐰𝐬 Sharma amadi Sagnai Raba Theatre Director Loitongbam Brajamohonna Mathang Sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor oina saruk yakhi. Chief Guest ki warol piraduna Buddha Jingtham na haikibada Kunsuba chahi chagi angan matamdagi aikhoigi ahal laman singna semgat piramba theater form folk drama haina khangnaba ase aikhoigi top theater gi masak amani hairiba tam asi aikhoigi ahal laman singna sembirambani masigi wahantok asi western theater da leite masi ariba warida yumpham oiba ariba lol thangta gi sathek pena gi saisak saida aikhoigi leijaramba traditional form sing asina todlaga semkibani maramaduna aikhoigi folk drama da furup asigi culture identity tradition loina phongdokpa ngami union asina folk drama yauna tongan tongan ba theater gi art form sing da khut thaba asina tung koina thabak thoram sing torakpada afaba pinabiba oirasunu haike play asi Niladwaza Kumanna iraga Laitan Them Ranjita Debina direction piri thoramgi manung channa haujik thoklibi irang asina maram oiraga laikhitraba athoba singi mafamda minute ani 2 minute leptuna awaba phongdokhi Mamika Shi Manunda Okrama Yimanunda Equity Ariba Wari Singer theatrical form of the stage Madu Tangalapa translator Maduki Manunda Ariba Wari Ariba No Equity Bena Shake Kudu Shake Dead Tanga John Kumanda could preserve on singer seat Tinshina Herga 똑똑 너시는 뭐 이거이 한숨을 쉬는 거 이거이 샤브를 붙이고 form을 이해할 텐데. Paugi marak thana tem break amatang lominasi. Welcome you all to UNAPA School Channel, Imphal East, a fully residential school ranked Manipur #1 in All India School Ranking Awards 2023-24 by Education World in Co-Education Boarding School category. Academic session for 2024-25 will begin on 1st April 2024. Registrations are open for classes 4 to 9. Hurry up for registration. Diabetes ko loina da hingliba sing thamagi manungda control toba ngamlei urea creatinine wangbasu thamagi manungda hanthaba ngamlei khong hamba nungai tebasu numit mangani gi manungda fahanba ngamlei bile saibadi nungsang nabasu chama da chama fahanba ngamlei cholesterol wangba numit kunida normal oiba ngamlei bp wangbasu thamagi manungda normal oiba ngamlei fatty liver oibasu thamagi manungda fagat hanba ngamlei pumnamak natural oiba hidak makhalna laing jabani hakchang da sokadaba side effect amata laite makata na hidak chabagi mathausu tararoi hena kuba parol gidamak ngasimak langsin birau diabetes hospital soibam leikai ayangpali road opposite Karkinos Jennings Hospital Porampat Imphal East near Punjab National Bank. Mega Minds Coaching Institute for competitive exams. Endorsed and guided by successful IAS, MCS and rankers. ZFC Zen Foundation course for SSC, Banking, UPSC and MPSC. Now at Thoba. Mega Minds, empowering the aspirants. Breaking matung taram nok jari makata ba pau pizare. Security force sing na irang tholak pi yaba ching amasung tamgi mafam sing the operation chathakre haire
Security Force na chathagiba operation aduda Kangpopi district ki Sonjang village amadi Thonglang akutpa village ki marakta leiba mafam amadagi magazine yauna 9mm pistol ama magazine yauna 7.65mm ki pistol ama 9mm ki maru tara 0.32mm ki maru ani 9mm ki ahangba case ahum 0.32mm ki ahangba case ani fagat pangamkhre Chapmanaba thodokta magazine yauna carbine machine gun ama insas ki magazine ama 5.56mm ki maru nipan 0.36 hand grenade ama 51mm mortar illumination round ama local made pampi ama local made hand grenade ani charger yauna walkie talkie ama Kangpopi district ke 𝐿𝐁𝐿𝐬 dagi fare haire loina nangarang Manipur police na Imphal gi bazar area dagi UPPK gi active kadar ni haiba mioi ahum fare haire makhoi asi tonga tongan mafam singdagi namduna sel khaibada mari leinaba ngaktani haire makhoi gi mathakta case ama register tawduna police custody da thamkhre haire nongmada changdaba yadraba podlam poba gari chama marfu amadi chani kuncha taret national highway 37 amadi 2 da akanba security ki section thoranga loinana Imphal thoklakre aroi bada maroi pa mohana pizare Lady Irang Marak Sida Mioi Karana Hen Irang Thokpa Yaba Tabak Tobigano Haina Forum for Restoration of Peace ki Maikay